Горӕт Цхинвалы ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы командӕ ссис телеуынынады интеллектуалон конкурс «Зонды Зилахар-ы уӕлахиздзау». Конкурсы хатдзӕгтӕ рабӕрӕг сты майрӕмбоны паддзахадон драмон театры сценӕйыл комкоммӕ эфиры. Цалынмӕ уӕлахиздзау рабӕрӕг уа, уӕдмӕ командӕты хъуыд стох кӕнын, цӕмӕй ахизой финалмӕ. Ӕрдӕгфиналы тох кодтой Хъуыбадытӕ, Малусӕгтӕ, Хуры тынтӕ ӕмӕ Алӕгаты командӕтӕ. Ӕвзарӕн этапы рӕстӕджы финалмӕ ахызтысты ӕхсӕзӕм скъолайы командӕ Хъуыбадытӕ ӕмӕ Бехъмары астӕуккаг скъолайы командӕ Хуры тынтӕ. Фондз раунды рӕстӕджы скъоладзаутӕ равдыстой сӕ зонындзинӕдтӕ, дзырдарӕхстдзинад, историйы зонынад, афтӕ ма дзуаппытӕ лӕвӕрдтой видеофарстытыл дӕр. Уый йеддӕмӕ ма финалы командӕтӕ фарстытӕ лӕвӕрдтой кӕрӕдзимӕ дӕр. Хайадисджытӕн хорзӕхтӕ дӕттыны рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» директор Хъазиты Хатуна банысан кодта, зӕгъгӕ, скъоладзаутӕ сӕхи равдыстой хорз. Абон мӕ фӕнды зӕгъын, бӕдӕйнӕгтӕ кӕй сты алкӕцы скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр, кӕцытӕ хайад истой ацы проекты. Финалмӕ чи нӕ рахӕццӕ и, уыдон дӕр. Ӕмӕ абон мӕнӕ нӕ фарсмӕ чи лӕууы, уыдон дӕр се ппӕт дӕр. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын проекты къухдариуӕггӕнджытӕн, сывӕллӕттӕн сӕхицӕн стыр тырнындзинад ӕмӕ цымыдис сӕм ӕвзӕрдис проекты рӕстӕджы ӕмӕ къуырийӕ-къуыримӕ сӕ ӕвзыгъддзинӕдтӕ ирддӕрӕй ӕвдыстой. Бузныг ахуыргӕнджытӕн семӕ чи куыста, ныййарджытӕн тынг активон уыдысты. Ӕмӕ уын стыр бузныг ирон ӕвзаджы рӕзтмӕ уӕ хайбавӕрд кӕй хӕссут, уый тыххӕй. Афтӕ ма директор бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы къухдариуӕгадӕн, зӕгъгӕ, иуварс никуы фӕлӕууынц ӕмӕ алы хатт дӕр архайынц ахӕм проекттӕн ӕххуыс кӕнынмӕ. Абоны мадзал дӕр уагъд ӕрцыд паддзахады къухдариуӕгады ӕххуысӕй. Сӕрмагонд бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ республикӕйы разамынадӕн. Иу проект дӕр нӕ уыдис мадӕлон ӕвзаджы, кӕцы ӕнӕхъусдардӕй баззадис республикӕйы къухдариуӕгадӕй. Абон дӕр йе ххуысӕй уагъд ӕрцыдис ацы мадзал. Ноджыдӕр мӕ фӕнды банысан кӕнын, ӕмӕ проекты рӕстӕджы дыууӕ ног зарӕг фехъуыстат, ӕмӕ уыдон дӕр уыдысты президент Гаглойты Аланы ӕххуысӕй фыст. Президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта, чидӕриддӕр бакуыста ацы конкурс саразыны хъуыддаджы, уыдонӕн. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, нӕ телеуынады чидӕриддӕр кӕсы проектыл бакуыста хӕусы адӕмӕн, Бестауты Юлийӕн, Мамиты Грийӕн, Козаты Дзерассӕйӕн, Хъазиты Хатунӕн стыр бузныг уын. Афтӕ фӕзӕгъын байдӕнч, ирон загъд афтӕ у, кӕйдӕр къухы дам дур дӕр рӕуӕг у. Фӕлӕ йӕм афтӕ куы бакӕсӕм, уӕд тынг зын куыст у, тынг зын куыст. Мӕ сӕ бон уыдис ӕндӕр проекттӕ саразой, кӕсытӕ сты ӕнцондӕр, фӕлӕ сарӕзтой ахӕм зын проект. Мӕ сӕрӕн бирӕ уӕд. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, абон зӕй амонын бирӕ ахуыргӕнджытӕ ис. Мӕ сӕрӕн бон бирӕ. Уӕлахиздзаутӕн президент Гаглойты Аланы номӕй лӕвӕрд ӕрцыд 5 000 сом, афтӕ ма кубок ӕмӕ грамотатӕ. Иннӕ хайадисджытӕ дӕр райстой хорзӕхтӕ. Джиоты Оксана, Куымӕридтаты Фатимӕ, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».